Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün sizlerle bir slime videosu çekiyorum. Hadi hemen başlayalım. Malzemeler arkadaşlar, boraks su, normal su, yapıştırıcı su bazlı, boya, kaşık ve bir de kabım var arkadaşlar. Hadi hemen yapımına geçelim. Öncelikle arkadaşlar sıvı bazlı yapıştırıcımızı ne kadar istiyorsak döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ne kadar yapıştırıcı döktüysek o kadar üstüne su döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları birleştirene kadar yapacağız, karıştırıyoruz. Ben karıştırıp da geleceğim. Evet arkadaşlar, güzelce karıştı. Bu videomun hızlanmasını istemediğim için hemen hızlıca yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde bir parmak boyası kullanacağım. Siz istediğiniz bir akrilik boya olur, guaj boya olur. Hani fark etmiyor. O yüzden ben bu şekilde guaj boya kullanacağım. Ben bu şekilde sarı renk kullanacağım. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ekledim. Şimdi bunu bayağı bir karıştırmam gerekiyor. Bayağı bir renk ekledim. Çok güzel bir sarı rengimiz oldu. Evet arkadaşlar, şimdi rengimi biraz daha karıştırdığım için de parçacıklar oldu. Evet arkadaşlar, bayağı bir karıştırdım. Rengim harika oldu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ne ekleyeceğiz? Borakslısı ekliyoruz. Slime'ım size sürpriz olsun arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, olunca. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir şey karıştırdım. Çok güzel bir rengi oldu. Saatimi çıkarayım. Yaklaşık 12 fıs sprey sıktım. Yani baraksız su sıktım. Biraz yapışıyor. Evet arkadaşlar, slime'ım olmuş. Şimdi oynayacağım. Arkadaşlar çok güzel sarı rengi olmuş. Harika. Çok güzel. Bakar mısınız? Rengi harika zaten. Rengine bir şey demiyorum. Ay, çok değişik. Böyle çok güzel olmuş.
Affedin arkadaşlar. Biraz daha boraks ekleyip elimde yoğuracağım. Arkadaşlar hangi şöyle yaptım? Böyle bu tutkalla yaptım. Tutkalım bitti. Neredeyse. Bu Faber-Castell yapıştırıcıyla çok güzel oluyor. Fiyatı ben diğer videomda aşağı linklere yazdım. Arkadaşlar burada da fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. Bu Faber-Castell yapıştırıcının fiyatı 4,5. Yani iyi bir fiyatı var. Bence çok güzel bir slime oluyor. Borax ekleyince daha güzel oldu. Ellerime yapışmıyor. Yapışmamasını sevdim. Harika ya. Bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Arkadaşlar siz simli de yapabilirsiniz slime'ınızı. O size kalmış bir şey. Şimdi alanımı daha büyütüp daha iyi göstereceğim size slime'ı. Evet arkadaşlar aynı bu şekilde olmuş slime. Böyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel. İçine hemen bir pul girmiş. Şöyle yukarıya bir pul. Arkadaşlar üst tarafında çiçek var. Çok güzel olmuş. Of. Hemen üst çekimi almalıyım şu an. Şöyle. Aşırı çok güzel olmuş.